Markaza je bila država. Eliano načelo je priključnik u prednosti za njegov, odnosno na sila je prizorima vratanja su odnosno na Batmana, Batman ima položaj u odnosu, ima čak 4 živ poznih u odnosu na piše nego je tako radi sve za njega. Eliano Batman Silvestris. Eliano Batman Silvestris piše Batman. Eliano Silvestris. Batmane. Patient man. Silvestris Batman. Ajmo, rašćate! Eliano pozicija zatekna na treću poziciju. Na treću poziciju opera Patient man, na četvrtu poziciji Silvestris na petu Batman. Nadalje je vozi Eliano duži prednosti u odnosu na Batmana, krenuo je Patient man, izvod Eliana spod Patient man, Patient man na čelu, pozicija za Eliana, na trećoj poziciji Brainiac na drugoj poziciji, Patient man, Brainiac, treća pozicija Eliana, četvrta pozicija Batman, Silvestris na čelu je trke, Silvestris Patient man je posled Silvestris na čelu je trke, druga pozicija za Brainiaca. Prve korače otvorene dobija Brainiac, ali ne čini se da skida Silvestris. Zadržava Silvestris, Brainiac, Eliano. Da li se Eliano vraćali? Teško. Krenula Patient man. Silvestris na čelu, Brainiac drugi, krenula Patient man. Nazvaću Batman, Silvestris na čelu, Patient man, iznutra Brainiac, Silvestris Eliano, nazvaću Batman, Silvestris, Brainiac, Patient man. Silvestris je dobio da navrati lako, Silvestris dobio druga pozicija. Silvestris Patient man, druga pozicija Brainiaca, četvrta Eliana, bravo Silvestris, druga pozicija Patient man, Tamara Šeljeković, u sedlu bio džokej Aleksandar Šašić, treće mesto za jedinicu Brainiaca Štale Bela Racing, trener Zoran Lukić, u sedlu bio džokej Milan Konkalj, trener Miroslav Kovar, u sedlu bio džokej Kristijan Jezi, 2-5-1-4, vreme 2 minuta 24 sekunde i 1 desetinka, manir pobede sigurno, Silvestris 7 dužina biva ispred drugoplasiranog